Lihat teman-teman, banyak sekali mainan berlumpur. Wow, kita rapikan satu persatu yuk. Dan nanti kita langsung bersihkan saja ya. Wah, banyak sekali. Oke, kita ambil satu persatu ya. Ini dia teman-teman airnya. Mari kita bersihkan satu persatu ya. Wow, ini kotor sekali. Oke, kita bersihkan. Oh, ternyata ini sapi ya teman-teman. Taruh sini saja ya. Ini apa teman-teman? Wow, ternyata T-Rex teman-teman. Lanjut kita bersihkan yang lain. Wih, ternyata ini jerapah teman-teman. Wow, keren sekali. Lanjut kita bersihkan yang lain ya. Ini apa coba teman-teman? Langsung kita bersihkan saja. Wih, ternyata ini harimau teman-teman. Oke, lanjut kita bersihkan yang lain. Wow, coba tebak ini apa teman-teman? Kita bersihkan saja ya. Wow, ternyata ini gajah teman-teman. Wih, bagus sekali. Lanjut kita bersihkan yang ini ya. Wih, ternyata ini rusak teman-teman. Nah, ini apa teman-teman? Wih, ternyata ini buaya. Wow. Lanjut kita bersihkan yang lain. Wow, ini apa teman-teman? Ini ternyata rusa ya teman-teman. Kita bersihkan yang ini ya. Wih, ternyata ini singa teman-teman. Kita lanjut yang lain ya. Kita bersihkan yang ini. Wow, ternyata ini panda teman-teman. Lanjut kita bersihkan yang ini. Wah, ternyata ini badak teman-teman. Keren sekali. Kita bersihkan yang terakhir. Wih, ternyata ini kuda anil teman-teman. Wow, mainannya sudah bersih semua ya teman-teman. Oke, terima kasih.